Tere tulevased tudengid! Mina olen Mareli, õpin siin Tartu Ülikoolis kunstiajalugu ja mul on hea meel teid kutsuda täna tuurile peamajja ja kunstiajalu osakonda. Et loodetavasti te kõik teate, et Tartu Ülikooli peamajal on 6 legendaarset sammast ja täna lähme siis nende alt sisse. See on meie kunstimuuseum. See on ainus Eestis, mis näitab antiik kunsti, kujusid. Kui teist keegi on ikoonide huviline või kemmide huviline, siis ka see on siin kogudes olemas. Aga kunstiajaloolasena peate seda muuseumit, või no, võiksite tahta seda muuseumit külastada rohkematel või veel rohkematel juhtudel, sest siin on antiikkunsti kursuse üks osa. Et siin saab seminare teha. Ja nagu te näete, siis need seinad on siin Pompei stiilis, mis on ka üks fenomenaalne osa selle muuseumi juures. Ja kui te juba olete siin tudengid ja tahate endal ülikooli meeneid osta, siis nende armsate inimeste käest saab seda teha. Siin on veel valikud, siit saab kruuse ja kapimagneteid saab ka ja muid meeneid. Nii, lähme edasi. Muuseumi juures on ka kartser, kuhu me kahjuks ei lähe praegu, sest et kui tulete, siis saate tudengitena sinna minna. Aga ma võin näidata, et see asub seal täitsa veel kõrgemal. Nii et see jääb saaduseks. See on tudengina oluline teada, et kui keegi ütleb sulle, et kohtume kella all, siis mõeldakse seda kella. Ja kohtumispaik on see post. Nüüd me oleme jõunud Audulasse, mis on siis selle maja üks kõige ilusamaid ja esinduslikumaid saale. Siin, nagu te kuulete, siin on super hea akustika, mis on siis ka põhjus, miks siin lisaks kooli asjadele on ka erinevaid kontserte, ooperit, üldhariduskoolide kontserte. Siin saate kätte oma lõpudiplomid ja siin iga aasta 1. septembril on ka üks suur pidulik kooliaasta avamine. Nii et on, mille jaoks pingutada. Kui te nüüd otsustate, et te tahate oma õpinguid jätkata välismaal, siis see on õppeosakond, mis teil seda aitab teha. See klassiruum on aga meil üks kahest ajaloolisest ruumist. Siia tõenäoliselt satute 1-2-3 korda oma õpingute jooksul. Ja nii palju selle ajaloost, et see oli keemiakabinet ja see avati siis 19. sajandi keskel. Ja kui te siia nüüd tulete, siis siit on näha eelnevate tudengite graveerimised, näiteks siin tundub nagu oleks Tutanhamon. Et see oli ka traditsioon, kui vanasti tudengid tulid. Nad jooksid võimalikult kiiresti, otsisid endal koha ja siis graveerisid nime juurde, et näidata, et see on nüüd nende koht. Ärge seda tänapäeval tehke, aga seda on väga äge meil nüüd vaadata.
Ja siit läbi akna on näha roosas majas saate kätte oma lõpudiplomid, kui miski pärast ei saa tulla lõpetamisele. Ja ülenud majas on kõikidele tartlastele tutud elektriteater. Kui keegi tuttav kunstiajaloolane ütleb, et see osakond asub keldris, siis uskuge teda, sest see tõesti asub keldris. Ja ettevaatust need astmetega, need on väga, väga salakaalad. Meie kunstiajaloo osakond on väike. Siin on kaks õpperuumi. Siin on siis erinevad seminarid. Siin on meie osakonna raamatukogu. Siit leiate tulevikus oma õppejõud. Ja ka raamatukogu riiuleid. See seminariruum on selles mõttes fenomenaalne, et siin on alati süüa. Siin on väga tihti õuna, koduaia õunu. Ja nagu te näete, siin on ainult 6 tooli laua ümber, mis tegelikult annabki tunnustus sellele, et see on väga intiimne õhkkond. Siin saab hästi palju individuaalset õpet, individuaalset tagasisidet. Kõik on kõigiga väga heade suhetega. Siin nagu diivanid reedavad on meie puhkeruum, kus siis saab vett keeta, oma sööke hoiustada. Ja siit saab adopteerida raamatuid. Siia võite tuua raamatuid, siit võite võtta raamatuid, erinevaid kataloge. Ja siit kohvi. See on aga meie üks ja ainus auditorium, kus on väga madal uks. Ja ma tahaks öelda, et siin toimuvad need loengud, aga tegelikult siin toimuvad enam juult kõik loengud. Antiigist kuni tänapäevani. Ka siin on näha, et siin laudu on pigem vähe, sest et kunsti ajaloolasi võetakse vastu iga aasta umbes 6-7. Aga seda saab õppida ka kõrvalerialane. Ja paljud võtavad siit ka lihtsalt valikaineid. Et ennast kunsti ja ajalooga siduda on tegelikult nii palju erinevaid võimalusi. Nüüd, et luua täis pilti, siis siit saab ka õue. Ja nüüd me juba olemegi jõudnud teisele poole maja. Et üldse ei pea suurest uksest käima, võib käia endast kahest väiksest uksest. Aga nüüd ma annan üle kaamera järgmistele. Tere, minu nimi on Rahe, kaamera tagatiselt pool on Krister. Me oleme Tartu Ülikooli usuteaduskonna üliõpilased. Ja tegelikult on hästi paslik, et Tartu Ülikooli usuteaduskond, mille uksed me teile kohe avame, asub meilis peahoonas. Ta on ühest kahest viimasest erialast, mis seda teeb. Sest et usuteaduskond on olnud Tartu Ülikooli osa juba asutamisaastast peale, mis oli aastal 1632. Seega juba hea tükk aega tagasi. Ja siia maali tegutseme. Aga lähme üles, näitame teile natuke oma teaduskonda. Siin on üks meie kolmest auditooriumist. Tundub, et 3 auditooriumit on vähe selle kohta, kui palju meil tegelikult on tudengid, aga saab hakkama, sest et kui tulla Tartu Ülikooli usuteaduskonda, siis
ei saa käia ainult peahoones, kuigi see on ka hästi vahva. Et toengud viivad sageli keelte ja kultuuride kolledžisse siin kõrval, siis semiootikute juurde, filosoofide juurde, sageli saab käia vanemusi tänava ringauditooriumis, näiteks maailma usundeid kuulamas. Et selles mõttes see võimalus liikuda Tartu Ülikooli südalinnas, minna ükskõik millal kui tahad kohvikusse ja veel kõige suurem luksus jalutada loengute vaheajal Toomemäel, et see on tõesti praeguseks ainult humanitaarteadlaste luksus. Ja eks me kasutame seda ikka julgelt. Et siin auditooriumis, see on selline väiksem auditoorium, ringauditooriumi tüüpi, et siin näiteks võtetakse heebrea keelt. Ja heebrea keel näiteks oli samuti üks esimestest asjadest, mida siis kõige esimesest usuteaduskonnas õpetati. Heebrea keel, kreeka keel, ida keeled, et kõik saab siiamaani õppida. Ainult selle vahega, et olla näiteks ladina keel oli isenesest mõistetav. Et iga ülikooli sisse astuja juba oskab ladina keelt. Et need ajad on kas kahjuks või õnneks praeguseks möödas, aga ladina keelest ei pea suud puhtaks pühkima, vaid saab õppejõudide abi ühele siin ka selgeks, kui tahta muidugi. Aga lähme vaatame edasi veel. Siin on üks meie suurematest auditooriumitest kolmandal korrusel. Auditooriumid üldse ausalt ei ole meie kõige tähelepanuväärsem osa, aga see, mis siin auditooriumid just toimub, mida siin räägitakse, see on ikkagi üsna tähelepanuväärne. Ja pole üldse harv, et mitte eriti populaarsete laengutega on ikkagi kõik istmed on täis ja peab monitoorid juurde ka tooma. Aga ma mõtlen, et läheks vaataks mõnda kabineti ka. Et meil on küll siin harukordselt tühi, et tavaliselt ikkagi trepi peal elu keeb, inimesed käivad edasi tagasi ja tuttu üksteisega, aga kuna on eri olukord, siis siin on tõesti harukordselt vaikne, aga ühe õppejõuma siiski, ma arvan, peaksime kinni püüdma. Peaksime saama kinni püüda. Siin parikulis asuvad siis kirikuloo õppetoolikabinet ja sistemaatilis usutajas õppetool. Siis poolt saab praktilise teoloogikabinetti, et nendest nimedest ei tasunist eksitada. Et praktiline teoloogi, mis loomuseks on, tulge usuteaduskonda saate teada. Aga tegelikult see teemade ring, millega tegeleda saab, on hästi lai. Et suuresti see käib nii, et kui te tulete usuteaduskonda, teil on midagi eriliselt hingel, siis selle kõigega saab tegeleda. Alati on inimene, kes oskab teid toetada, oskab teid aidata juhtida kirjanduseni ja üleüldse olla toeks. Et kõik, mida te tahate uurida, on võimalik uurida. Kui me vaatame, siin peaks istuma ehkka olukava ja mida muu osa näitud. Tere! Jõudu! Jõudu tarvis! Kas võib küsida sa küsimuse? Võib! Mida sa ütleksid kellelegi, kes plaanib astub usuteaduskonda, aga veel ei ole päris kindel? Tõde on kusagil olemas. Meie teame, kus ja meile. Aitäh! Head tööpäeva jätku! Jõudu! Nii, astume edasi näiteks siis teaduskonna südamesse. Nüüd on selle nimi büroo. See kabinetest, millest me just möödasime, kus oli hästi huvitava ja võõrapärase nimega silt, et seal istub meie praegune välisõppejõud, nime on Bixuni, ja ta on ameeriklasest Buda Nun, kes on tulnud Tartu Ülikooli, et aidata meil katta neid auke, mis meil on kaugidaga seotud. Et välisõppejõud on meil stabiilselt, jäteks just oli hiljuti professor James White, kelle eriala on õigeusu kirikulugu, ja tema jäteks loengusari, kus ta rääkis nõidedest saaridest ja kõikidest muudest olevustest Venemaa õigeusu ajaloos, et see on näiteks YouTube'is täiesti järelvaadatav teaduskonna kanalil. Aga selles mõttes, et me ei piirda ainult välisõppejõududega, et kõik meie enda õppejõudust on ka väga huvitavad, erakordsed, tohutu haardega haritlased, kellest tõesti
tõesti, nad on kõik lihtsalt, lihtsalt nii suurepärasel tasemel. Ei oska küll nagu rohkem meiega öelda. Aga nüüd me oleme Vanatestamendi ruumis. Nagu ma enne ütlesin, siis ei pea piirduma üldsegi nende klassikaliste teemadega, mida ülikoolis pakutakse. Et mingi valik teemadest, millega sa tegeled, on Babylonia kiilkiri, surmakogemused, piibli tõlkimine, kõik mõeldavad maailma usundid, budism, hinduism, sikhism, noh, mida iganes, mis teid vähegi ennast huvitab. Ekstaas, koorilaulu ja religiooni seosed. Et tõepoolest, siin tuleb teha mida iganes. Mis siin toas veel huvitavad võiks näidata, näiteks nagu te võib-olla juba nägite, meil on raamatuteõlid väga palju, sest meil on ikkagi väga klassikaline teaduskond, instituut ja kirjasõna on väga suures aus. Ja meie teaduskonna liikmed ei ole kadedad. Kui midagi jääb üle, siis võib lahkelt tulla Vanatestamendi ruumi, hakkida endale siit kirjandust. Ja siin diivani taga, mis siit nüüd välja paistab, ei ole mitte remoodist üle jäänud, vaid see on üks tohutu puust rist. Ja miks meil see on? On sellepärast, et meil on väga aus ees veel rebaste traditsioon. Meil on väga suur igasügisene rebaste siis tudengiks löömise traditsioon, pidu lausa pärast seda. Ja üks osa sellest rebase rongkäigus siis on see, et esimene kursus peab kandma seda risti oma õlgadel, nii nagu siis Jeesus minnes Golgata mäele. Et iga ühel on oma Golgata mägi ja meie tudengitel on siis see rist seal abiks. Aga siin toas näiteks võiks teha veel ühe kiirloengu, igaks juhuks, kunagi ei tea, mis elus ette tuleb, et mida teha, kui keegi annab teile kätte mõne heebrakees raamatu, et ei oska selle ringi käia. Siin tuleb muidugi vaadata sellepärast, et enamasti siin ikkagi inimesed räägivad rohkem kui ühte keelt professionaalselt, et kolm keelt on teoloogias täiesti normaalne, ilma selle, et üldse ei saa, aga mingit lisakeel juurde, noh, keegi ikka, aga seal ma juba näen mingit tuttavaid tähti. No nii, võta näiteks tanah. Kuna heebrea keel on selline huvitav keel, et see ei jookse mitte vasakult paremale, vaid paremalt vasakule, siis õige raamatu pool on taga. Ja kui see lahti teha, siis näete, et siit, siin on tiitleleht. Võt, nüüd teate, ei jää elus hätta ja hindlikus olukorda. Aga lähme vaatame siin büroruumi, mis on siis vast kõige tähtsam koht, enamasti kõige suurema liiklusega koht. Aga jällegi praegu mitte. Nõndaks, siin on kohe mitu tähtsat asja. Kõigepealt siin pool on õppekirjanduse liiul, kus sa pea hinnaga osta värskeid doktoritöid, mida sel aastal on veel juba 4 tükki kaitstud. Vajaliku õppekirjandust, kui vaim on väsinud, siis siin taga on kohvimasin. Saab teha väikse kohvi. Siis väga oluline koht on meie koordinaatori ja õppekorraldusspetsialisti toolid. Ja see on küll usuteaduskonna üks suurimad plusse, et need inimesed, kes siin aitaksid, on lihtsalt nii kätte saadavad, et kui sul tekib mingi probleem, sa võid kohe tulla, usuteaduskonna kantsele juksed ei ole kinni, see on kuidagi eraldatud, et enamasti on kohe võimalik leida oma mure ja lahendust. Ja ka lihtsalt käia suhtlemas või siis nii vahusaisu kustutamas. Täna on küsised, sügis ja sageli, võib-olla hullu, kõik on kodust olnud. Nii, mis siis veel värskelt erialakirjandust? Seal istub meie juhataja ja üks õppejõud, kui piiluda. Aga sellega üldjuhtes usuteaduskond piirdubki. Et mis me enda poolt oska võeta? Kutsume kõiki usuteaduskonda, aga mitte ainult, kui usuteadus pole teie jaoks, siis mis iganes Tartu Ülikooli erialale. Et proovige kindlasti, ma arvan, iga hetse on ikkagi üks väga eriline ja hea koht. Aitäh vaatamast!